kyntien ba sñiaw salia. Da tip i o. Chi kyntien wa klam le da noh khyndaw wa phi. Ym jooh kheiñ kor phi ki. To ym phær i, pynkjut mynsiem phi nga hadooh katni katni le ym phær. Nga ya jan da yor ai u Blai nga na jrong. Yor ai u Blai kam i pha dat. Yor ai cha u Blai ka ksaw le. Mei ka mon i da lai ki mi jai ne, ka mon u yoh bam mi. Tæ pana lai ki da ong i mi ham jooh lai ki. Chong kam nga ha yung bait. Katæ u yoh bam. Phu, bam ka i mi le to. Em ru smiah ka da ka bam. Jang mi wan ka Sanpun yoh khana o. Ym thu mi nga nong. Khana nong, ti nyo, dil khana mi. Khana waroh i jait le ho hi di. O kini, i yoh phi ni ai tæ. He? Me ni wan wan mi Kiki. Kiki, Mimi, pa chani. Ym jooh hoi ni as pa yu. Ym jooh hoi anot, ym jooh hoi bichni, ym jooh hoi chara. Ym jooh hoi thansu le. Chi pa yu em kam ya maya bha. Sñiaw phi. Ham jooh i nia kamtæ, ham jooh i mynthu, ham jooh i ska, ham jooh yoh beiñ. Iwi, iwi. Sñiaw. I maya, katwa yoh le yoh chi. Yoh phi wi, i skom le, i khliah, khliah chmen. Kiki, i bam yong mei da hi tai dang em ki. Ma, le le i yo. Hi, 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 hi. Ha, pli. Ang min jana do a. Jam i ka le. Skim bait tam. Mai, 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 mai. Yo sar, Mimi, synthiah mi dia. O Sanpun, synthiah tang u jang bait o wan bait phi. Em thiah o. O, han phi ya phi dia phi. Yo bam ja bam chor chwa phi. Da ta thiah wan, mhau thiah khlem bam. Yo to chra u Blai pathan. Man thiah khlem bam nong dia. Tæ ra u Blai du ding yong, da u Blai katæ. Katam e bam du Blai chipon chipon. Ma. Sanpun, da dep chat maram, katni. Da dep iwi iwra jait, da dep ngat kdang o. U Kiki em em yung, lai ki u nong Sanpun, tæ em pu yoh u dang katai da bam o. O, kamtæ sadia. Ni ka jingleh bha tu maram, ne man yoh ko. Ong u ni yoh klong chibun bha. Da tat li dai tat tat khu. Thied wi da wi da mi nga ri. Ah, sñiaw suk sang. Oh, Priya, dang tæ wan phi? Ho, dang tæ wan o. Pdi phi ya phi smat wan kreh a phi ni mo. I leh bun ma yoh klong phi. Ho, ni tæ kamtæ. Rap bun hi ni bha u da chem thaw ki di thaw noh klong ki bru. Tæ li jet nei tu. Oh, sñiaw suk e han phi hawa em tam yoh nde. Dang bha u lai phi semen ni phi ngwei nga le da chah biang ka tu ka kong Niki u yi o u kreh lang wa ka. Dep ni tæ da suk i se katu. Yulti tæ katu tæ da im ja i se. Phi nga le. Le le nong mi tæ phi le bam ja no. Sanpun, Sanpun, u Mimi nong da rung ha. Ni, u ni u khmat khim batan tæ. Site bait wan wan, site bait dat kamtæ kamni. Kini ki dia phi tæ sui cha bait ki ar ar ngut tip, tip ba ka man de u leh ki. U em phi batan nong tæ man tang kamni mi tæ tæ. Kat kar wan na tæ phi nan chikatu tæ de mi snam ki. Tip ka man ni. Um yi wa de ki sneng de nga tam sneng sang ki. Tang ka bei tang pam em de. Yo ma bei tam sneng ki, ka kot ka sla le em jo pin ki khreh. Tip ka man u leh ki. Tæ stem pyrkhat ki tang ka jik le ne wan yoh kho, ne wan yoh ja ki ne. To burom phi ka ka Sanpun phi nong. Ka wi ja i kho i phi. Katni tæ heipor wa lai pha wa nga, por mi ini yung. Pait khloo sang pa pha nga yu dio ma pait. Ile da phær ndoi tæ rukom rema. Tip si phi, nga sñiaw phi u pa be bo. Phi u pa tam jo nu re u phi u klam yi. Nga yoo tæ kat u em le pynbiang sang pa phi am kynnoh u ri bei u pa. Dukar pait u pli tæ. Deu dang pait ini riam yong phi tæ dio phlai se. Jingskhiat phi nong riam ni u riam nga kam tu. Ore. Pha i su riam. Pha kam ni nong riam. Dang khlot pathan. Dang khlot tæ kam ni nong doi khon riam. Tmok a ka met ka phat. Khnang wa yoh kheiñ burom ki bru. Yoh ong ki bru ri ki yong khon sang katæ kiwa yoh suk sang rukom riam rukom bai rukom lai rukom wan ne. Yoh i roh phana bru Blai. Tæ i wan da tymmen tæ me pynlait doh ka leh da hoi doi khon. Tæ phi di ka u Sarom. Da yong tymmen da nong. Tæ doi khon tæ nga riam kam ni. I phan tæ thied chnam yoh ka kitu doi khon. Sei win de pha khlui ne tæ nong khon. Tæ em kam khlui bai pha haduh ki riam ki ram de. I ta ong e ka bru than ri. Katai ka tik tæ. I dur tæ khlui ne. Riam man tæ. Ri yoh di yoh man nong doi khon. I leh sang nga u maya sang ka ka bru kum em maya i nga. Yoh i o, ka bei ka tik. Em maya ka i nga tang ka chik de. Li bo ka khon le. Ka dom khot phi ki nga. Jingskher ong ko. Ale lai lang, li bo ka khon. Riam ne, ka ru yoh. Ka da riam yin dong ka le koñ ne. I ngam klam ka tang chi kyntien. Ym sap hi ka pisa wa e i ka. Dang da ka pisa ka yong nga e yoh ka khon Blai de. Ngam yoh tang uñ ti. Kat kani ka pap ko chem manai tæ. Ym em de u chem pap kat nga. Tæ daw yoh jingsuk mai. Kat kani ni jingchem pap. Kylmi ya sang sang ka ka bru le. Sam yoh boi, sam yoh kyntait ka sam hi tæ u pyntia. Dang slem e be wan da ka kari phi. Tæ to, slem ka le. Yoh yoh chwa ka enjoy pha. Doi khon, man poi phi chai tai phi than tæ. Ym yoh de ka enjoy pha tæ. Rap hi slem ka hani e slem ka wan de. Ym pha ri nong khon. Ka bei. Dei le a bei da wan. Phi kwah phi mano. A kat itæ nai tæ ngam tip stai. Kat u kwah pha nong, im sien yong pha, jingmut jingpyrkhat yong pha. Chong hi ye pha nong, kat u kwah pha chu sim to nga chu si pha. Pha i wan wan u kmen pha, pha chu si tæ. I jingkmen yong pha, itæ ren hi u pynim i pha khon. Ym em, da ka spah da ka pha, ym em yi yi da u yi pha pynim. Ka dang mih ki sngi, ka dang mih ki por. Katæ dang jur dang jur i sñiaw ya ka ria. Leh cha, ym ye ki pynpaw ka. Ish. Ka man chap leh a, tip ka, wa maya ya ka, wa em jingmut ya ka. Du du machine bait. Jan, para wa du jan. Pdiang bait ko ya nga. Ne pathan dat slem sang ka wan kreh. Leh ma slem sang ka wan kreh ne. Wa ju dat katæ katæ por dat. Da yoh u thiah. Ki diah ka leh da lai khmat la khram ne. Kan hadooh wan ko hadooh katæ leh. Tangwa ta. E jan wa bon kam ko jan stay thaw kreh ko se. Itæ tæ ym ju slem ko. Se win leh jur chaniah ko nga. Tæ daw tæ not ki u e ki diah yong ka. Ah, ha pyrdi u kynmoo phi. Wan ut phi ma. Ha, i leh phi yoh diaw yoh tliaw e. Ki diah yong nga chi wan ki. Ki tæ da thiah ki. Ah, pa ya. Sma thiah ha ki ni ma. Ha, hei, ria. Oi leh, ta ong wa nong i leh, i wan kwah phi ong i nga.